Yung pabukid naman, pero iba nga bukid. Balita akon tropa, kay birthday ta amon tropa nga usa. Tara, pabukid naman kita. Oops. Lagay. Oh, iba naman aton trip yana. Bukid trip naman kita. Na-invite ngay-an kami nga din usa nga birthday an akon usa nga pare. Pero kay tungod nga adi na hiya bukid nag-iinukoy, kay adi na hiya nag-iinukoy farm. Ah, okay kami naman madayo. Ngani tan, nawawara na pa kini han dalan kun hain ako maagi. Maupay na la kay may-ada signal, nakag-chat ako han akon mga tropa nga nahiuna na tikadto. Tapos, may-ada ko nakita niya tsinelas, nga kanan diri sugad ha akon. Diri sugad ha akon, kay duro da ako naktiil, kontra hadto nga tsinelas. Tapos, adi na, nakaabot na gihap ako, gintapok ko usa nga tropa. Tapos, syempre, para bawi an hingal han pagsinaka nga diha bukid. Aw, kay lag-ab dayon, kay amo inin mga biling. Aw, kay asya ni sir nga bisan ano tatadpon, basta may-ada hini nga naburangan, gihagkuti nga beer. Tapos, adi na tak usa nga pare, nakantanhian muling ibalik ang pag-ibig, kay baga ginmimingaw na kuno hiya. Tapos, adi ngay-an an amon pare nga may-ada birthday hini nga adlaw, adi man hi Tata Epik. Aw, to dito ta amon sumsuman, ngan hin mga pudtripon. Ngan siyempre, may-ada gihap didi karantahay. Tapos, nakigminulay anay ako didi hin ira alaga nga cute. Maupay pa gud kuno ini nga bantay didi ha bukid. Amo ngay-an ini hi Whitey Brown. Tapos, han baga tikagab-i na, han baga natalab na an alak, aw, kay amo na an pagpaspas ta han pamulutan. Labi na kay baga naabat na hin gutom. Tapos, han banda alas 11 han gab-i, nag-ihaw hira hin manok. Tapos, ginpapaluto ha akon, ginpapasabwan. Siyempre, titirahon ta ito dayon para may higop-higop it an sabaw-sabaw. Salit, asya adto, ginsugba ko na dayon an mga manok, upod an sibuyas ngan hin luy-a. Waray man kasi kamatis ngadi. Tapos, han nagkasusunog na it nga akon ginpinansugba, aw, kay ginsabwan ko liwat dayon. Butngan ko la hin guti nga magic nga may sarap, batuan, gutiay nga baga harang, ngan hin siyempre, asin ngan hin paminta. Pwede ka pa magbutang hin tanglad, pero kay nagbutang na ak hin batuan, waray na ak magtanglad. Tapos, han mahumok na an manok, nagbutang liwat ako hin tulo ka bug-os nga bunay. Nagpakiana hira kun ano ini nga kaluto, yakan ko, sinalbahito nga kaluto. Balita, asya ito it nilagpang hit mga Ilonggo. Diri la authentic, kay kun ano la an ingredients nga available, amo la an ak gingamit. Pero buyag, ubos man gihap. Tapos, sa adi na, amo na ini an medyo exciting nga part. An mangunguli na nga mga hurong-hurong na kami. Kay paubos, tapos medyo madalunot an aragian. Madalunot man lugod yana. Madalunot ngan malaki-laki an aragian. Tapos dugang pa nga mga hurong-hurong na an amon mga utok, sanglit nag-uhuro-slide. Pero buyag, baga waray may nadayunan ka stroke. Tapos asya na adto, nakaabot na kami ngani han karsada gihap. Talwas man gihap buyag. Ada, amo la liwat adto. Sugaron ta na la liwat anay hini. Kirig ta na la liwat kita utro hit akon sunod nga mga video. Salamat. Bye.